Harapan tertinggi orang di dunia itu apa sebenarnya? Yako okke paddoangetta makkedaki, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar." Meloki lolongengngi decengnge okko lino. Iya. Coba gare. Kega yaseng deceng menuru idi? Iyana mega tau salah pahangi. Nasengnge pa namadeceng tauwe ko sogi. Betul? Bahaya. Iyanaro maderri engka tau onro salah pahanna ko lino, sehingga masussa nyawana tuo, magai de nasogi. Sampai maccannegasi sappa pabbura baca-baca supaya sogi. Engka lalo nalo makkutana madeceng-deceng, "Ustaz, engka amma wedding baca-baca natu pada toa tau?" Bayangkan niko makkutani makkoro, aga balinna kira-kira, Ibu? "Ustaz, engka mai baca-baca na wedding toki pada tau." Naiya seddi de nawissa kedaga na upagguruangengngi. Apa iro makkutana tau mato. Toh? Jadi terpaksa cammi mupitangi ite gare. Pada mukki ga tauwe. Iya. Apa baca-baca nakutana. Na de na perlu baca-baca, na tau no tue. Masih nengka sappa baca-baca nampe supada-pada tau. Ya. Tapi ubali madecengi makkedaka, iyatu tauwe siddimi, tapi mega rupanna. Kega melo tapadai, apa engka to mamang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyanaro berekkadana tau mateppe'e ri sesena tau nakennae musibah. Bapak Ibu sekalian, jadi yako tau mateppe tu nakenna musibah, magi-magi mani sussana, magi-magi mani peddina, teri mabbole ri atinna, mabbole ri akkalenna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna sewwa-sewwae pole maneng ri Puang Allah Ta'ala dan pasti kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko dena mateppe tauwe, Pak, agami napau caranna, cobannae, cennenae, bennengnge, andai kata umpama misalnya. Ega pagade? Dena mateppe tau iya makkeda engka peliasa mate atau makke. Magai nasengngi engka pakkuraga makkeda pekko carana aja namati tauwe masija. Na iyaro amatengnge pura napau Puang Allah Ta'ala makkeda iyana tuo tauwe sadia laloki mate. Kullu nafsin zaikatul maut. Iyako tuo memangngi, sadiaki je mate. Sadia manamuki ga mate, Ibu? Pak, sadia manamuki mate? Meloni. Apa yaseng sadia de na melo? Ah, ini persoalan. Mestinna makkedaki, "Insya Allah, narekko napueloni Puangnge." Nakkeda meji makko lepo tappo pole tongeng. Depo tu sadia, ana makkeda apoki sadiani. Ini Bapak Ibu sekalian. Na iyaro idi to mateppe, Ibu, Pak. Iyaro idi to mateppe'e, degaga alasan de tu sedia mate. Magai Bapak Ibu, nomoro siddi, ekkalimaki siesso siwenni naparingerrangi Puang Allah Ta'ala ri sesena riasengngi wettu. Ya. Ekkalimaki yolli melalui corong. Bapak Ibu sekalian, untuk apa itu? Supaya kita selalu membesarkan Allah. Ya. Iya ko tangkalinge pabbang iya ko masigi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga tapau idi? Allahu Akbar, Allahu. Tapi engka to tania Allahu Akbar napau ko bangi tau ko masigi. Aga pale napau? Basi tau. Nappa mo jessa di sirana, basi. Iya tau bangsana sebenarna de namainge, apalagi ko naponi makkedai, de ji neseddi wettu labasi. Tau dena namainge, senna tau make, magai, Pak. Nyameng pege eganna yarengngi, manengka de naseddingi. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini tomatoa malebbi ke engka hadir. Makanya tomatoa malebbi ke engka hadir, iyaro amatiangngi memang kehendak mutlak dari Allah. Ya. Karena aturanna Puang Allah Ta'ala, idi tau linoe de naweddiki macapa. Ya. Apa ko iya pole seketika. Seketika, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya setiap waktu itu kita diinginkan. Apa itu? Keyakinan kita terhadap agama kita. Apa harapan kita hidup? Ya. Apa harapan kita hidup? Ya. Okko lino ye, Bu. Aga harapatta okko lino? Hah? Jolo tani mana ki? Aga harapatta okko lino ye? Harapan tertinggi? Sogi? Hah? Miki sogi? Harapan tertinggi ro? Hah? Melo engka pangkat jabatanna? Iya. Harapan tertinggi orang di dunia itu apa sebenarnya? Ya ko okke paddoangetta makkedaki, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar." Meloki lolongengi decengnge okko lino. Iya. Coba gare. Kega yaseng deceng menuru idi? Iyana mega tau salah pahangi. Nasengnge pa namadeceng tauwe ko sogi. Betul? Bahaya. Iyanaro maderri engka tau onro salah pahanna ko lino, sehingga masussa nyawana tuo, magai de nasogi. Sampai maccanne gasi sappa pabbura baca-baca supaya sogi. Engka lalo nalo makkutana madeceng-deceng, "Ustaz, engka amma wedding baca-baca natu pada toa tau?" Bayangkan niko makkutana makkoro, aga balinna kira-kira, Ibu? "Ustaz, engka mai baca-baca na wedding toki pada tau." Na iya seddi de nawissa kedaga na upagguruangengngi. Apa iro makkutana tau mato. Toh? Jadi terpaksa cammi mupitangi ite gare. Pada mukki ga tauwe. Iya. Apa baca-baca nakkutana. Na de na perlu baca-baca, na tau no tue. Masih nengka sappa baca-baca nampe supada-pada tau. Ya. Tapi ubali madecengi makkedaka, iyatu tauwe siddimi, tapi mega rupanna. Kega melo tapadai, apa engka to mamang. Naseng manessa tana iyatu. Engka to to stres. Gitu. Iya. Na to lamana iyaro. Engka to to kasiasi, engka to to sogi, nakkeda iyanatu. Wah, bahaya tau iye. Magi, Pak, otakna iya minasa tau-tauwe ko sogi. Ya ko de nasogi tania tau. De ga nakor basogina, Pak? Pak Tua? De? Aku ero, Pak, melo pada-pada tau ya, sappa baca-baca da pada-pada tau e. Le podangi tau mama, tania to. Sisenna tau sogi, tapi nakkeda iyanatu, oh, berarti siddi minasa tau. Tau sogi bawang. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, ternyata Bapak Ibu, italusuri. Kira-kira kega mega nyamenna, tau sogi na tau tania sogi? Isiro pakkutanana, kega kira-kira mega nyamenna? Toh? Tau sogi atau de nasogi? Tau de nasogi. Ih, mapli tamelo sogi ko. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Apa eganna na tau sogi pura kutanai, nasangnge tauwe tau sogi, upodangngi makkeda we, upa patau idi ya. Nasa alhamdulillah. Nyameng peroi di tu nakkeda, "Pakkitamu mitu." Ye, kada ka. Magi si. Ai, de metu ni kumitai. Berarti masessa toro pale ko sogi tau. Mape nakatulu-tulu mana teme sogi. Na buttinna tau de nasogi, maderri mammai tinrona na tau sogie. Betul tidak? Magi na mamma tinrona tau de nasogi? Hah? Pajai pale sogie. Hah? Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi kan Tuhan tidak melarang orang kaya, Pak. Tetapi kekayaan itu bukan untuk menderita, tapi mau dipakai nikmat hidup. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de nulle manyamengnge, makkalimana he. Biasa ki makkangkalinga kada tau sogi tongeng iya tu. Biasa tangkalinga ro de. Iya ko makkedaki tau sogi tongeng iya ro berarti engka tau de nasogi tongeng. Ha? Engka tau sogi de natongeng apa engka tau sogi tongeng. Pa itu Sidenreng itu mabbicara makkuaro. Nasappa balinna. To? Nasaba makkedaki tau sogi tongeng, aga buttinna takkeda tau sogi tongeng iro? Ha? Nasaba mega waramparanna, mapato beribadah, mamase, na mabessa. Betul tidak? Jadi, akko engka tau mega waramparanna, na macingkang, na maborro, na masekke. Hah? Tau sogi tongeng aga iro? Aga pale? Sogi bawammi. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, hidup ini, Bapak Ibu, Allah kasih nikmat banyak supaya apa? Dinikmati banyak. Toh? Cocok nih, ga? Ampai narekki Puang Allah Ta'ala pappenyameng mega supaya mega nyametta. Iya tosi idi sesa mega pappenyameng riwerengngi Puangnge magi na sussami mega naluruang. Ha? Cocok mo gero? Colo gere. Kega mega dareketa na sukuruta? Ha? Oh, mega dareketa. Aga pak dareke na mega ni je tu nyameng e. Engkana bola, ha? Engka mato yanre, engka mato ipake, masagena mato, magi si taddareke mopa? Ha? Pada je wita ko mega ki nakenna. Oh, de na pada nakenna tongengi. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya hidup ini Bapak Ibu, Allah yang memberikan bimbingan hidup. Agero Bapak Ibu sekalian, Puang Allah Ta'ala napau kakurangnge. Makkada, "Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Jadi, iyatu akurangnge napano Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaiya melalui malaikat Jibril ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menyampaikan ke umat manusia untuk apa? Supaya mancaji apatiroang. Aga patiroanna? Napitaiki deceng aja na mega sussata, aja na mega jata. Ini Bapak Ibu. Tanai manaki gare? Macam mana kira mengaji? Hah? Iya ko majjillo ka mangaji, walekki mai. Melo moki ro? Coba-coba mui. Ya. Yang jelas intinya, Al-Quran diturunkan Allah di muka bumi ini untuk menjadi petunjuk bagi orang beriman. Apa itu ko tau de na beriman, apa de na melo baca Qurangnge, de na mateppe ri aga napau Qurangnge. Akkalenna tomi hana pajokka, yang de sicocok akkalenna de nolai. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya tona ro mancaji masalah, Pak, Bu. Iya. Ero mancaji masalah. Nasaba mega saiji selletta, iyemi nasuro anakna mangaji, ko mabiccu mopi. Ha? Ya, mammulani mabbicara, ya, nasuro lemo tu mangaji, baca gare. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iya. SD, TK, SD. Tapi utanaiki gare. Anakta ko SMP ni. Tasuro moga mangaji? Ha? De nanengka tasuro mangaji? Maga memang gi? Oh, temma ni. Purani panre tamma. Oh. Ini Bapak Ibu sekalian. Macca moro mangaji tapanre tammai. Hah? Nakkeda iya sebenarnya ya Ustaz, de natamma anakku panre tammai. Magi pale bottingi de nakupaccio toi. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Matosi pale idi, nasa de natamma anakku, tapi we mangingi na turu de pernah kena turungi ka. Engka lalo gare tau minreng appo. Iya. Iya, mohon maaf ya, mohon maaf. Dega tau ko pakennai, biasa mi kena tuju. Hah? Assala dene di kujillo. Kamakkero, Pak. Intinna, kan iyaro tauwe, Pak, tuo kan engka garisi paccappurenna. Riasengnge amateang. Makanya pakkutanaku denre. Aga cita-cita, Pak, cita-cita pokokta tuo? Cita-cita pokokta tuo naccappuri deceng. Na iyaporo de nagampang, Ibu, Pak. Ya. Salah siddi garisi nakibbua Nabitta makkeda, nigi-nigi tau puadai kalimat la ilaha illallah, paccappureng berekkadana namate, iyanatu tau naccappuri deceng, jaminannya surga. Tapi apakah kalimat itu saja? Tidak. Kalimatna naccappuri deceng. Assaleng mappedeceng mokki natu mate, insya Allah jaminannya adalah surga. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya deceng itu dena sirupa mi Bapak Ibu. Iya. Na iya Puang Allah Ta'ala mite decengnge dena tu pada bateta nilai Bapak Ibu sekalian yasengnge deceng, Pak. Iya Puang Allah Ta'ala mite decengnge aga? Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nigi-nigi to pugau deceng namomani maga biccu'na, de napassia-sia Puangnge, de nawedding, de nawale deceng Bapak Ibu sekalian. Makanya ko tu mappigau deceng, de na tu perlu stres ko de na terima kasih tau. De na tu perlu stres ko de nasanjungi tauwe. De tu perlu stres narekko de nabalaski tauwe. Ini Bapak Ibu. Nasaba iya mpalai decengnge niga? Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya pakkutana, meloki ga lolongeng deceng mega? Meloki. Agi pigau? Hah? Tangkalingi jolo. Hah? Meloki ga mega deceng talolongeng? Melo. Agi pigau? Pigauki deceng mega. Ka makkairo. Masa melo lolongeng deceng mega na cedde mi napigau? Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi persoalan kualitas kebaikan itu Allah yang menilai. Wedding jaji mabiccu tapi ri sesena Puang Allah Ta'ala maloppo. Wedding jaji mega ipigau tetapi di mata Allah tidak ternilai. Iya. Maga passabara kira-kira na de nanilai Puang iro decengnge makkai loppo ipigau? Ha? Magi kira-kira? Nomoro siddi, dena ikhlas. Nomoro dua, ha? Melo yaseng. Toh? Nomoro tellu, agapi? Menunggu balasan dari sesama manusia. Hai. Tanaiki gare, Bu. Iyako pura taleng aga-aga tauwe, na de naterima kasih, magaro pappeneddita? Ha? Mai kaleleta sedding. Oh. Berarti de ta ikhlas. Nasa ikhlas ga, Ustaz? Majato buku sedding, Pak, masa nalabawa de naterima kasih? De tu senna ta ikhlas. Iyako purani yabbereng, matterima kasih togi, de togi dalle'na na iya tu. Mawatang apa? Biasa ga tabbere baju bekasta? Biasa tita napake ro tau tarengnge. De to nengka takkeda bajukku ro. Oh, makkutoki. Ai. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya upaleku cedde, masuk ke kaidah pokoknya, Bapak Ibu. Makanya ya kongka tau mate, Bapak Ibu, kan tu kepercayaanna masyarakatta, makanja sebenarna niatna. Cuma nulle pangkaukennami depa nama na cocok atau depa na tepat. Kegae, Pak, engka tu ko mateni siddie rupa tau, engka toto malai sara bongkara lamari pitte maneng bajunna lapong to mate. Betul tidak? Niga pagguruki? Iya. Agaro kira-kira akkattana na tabongkara ero lamari tapitte maneng bajunna lapong to mate? Ha? Meloki magai? Melo yabbereang? Nito meto wareng? Ha? Mega rupanna napau. Engka anurena, engka apona. Tapi engka manessa melo malengi pagawe syara. Betul tidak? Ha? Iyaro pagawe syarae urani makkunrai. Iyaro to matewe makkunrai, mapani? Ha? Engka benena. Iyaro benena Pu Imam malolo, na iyaro to matewe to matoa. Ha? Benena Pu Imam malolo, madoko, misalnya. To matewe macommo. Magani? Makkeguna ga? Nah, makanya Bapak Ibu sekalian, tradisi ini sebenarnya tidak bermasalah, kumpulkan pakaian-pakaiannya yang sudah tidak ada yang mau pakai. Tetapi iya ko meki mabberengi, iyaro taware tau sicoco'e. Iya. Iya ko meloki selektif menilai, iyaro taware pa tau passempajangnge. Iya napakewe lao masigi'e massempajang. Ini Bapak Ibu, supaya harta yang ada, pakaian yang ada, insya Allah selama dipakai beribadah, insya Allah pahalanya kembali ke yang pemiliknya, Bapak Ibu. Ko pada ro denre. Ya. Iya mana ya wissa ladde ceritana iyaro, engkami wettu. Kan iyaro, kan khusus pappasuru ero de? Iya. Engka wettu mappasuru ka keluargaku tapi makkunrai. Iya mana kupaham makkeda engka pale aga-aga nabawa tauwe lao bolae sidoko. Iya. Wasettone ro makkeda aman. Lettu meni bola nakkeda. Agero nakkeda. Anu gare pole konna tomate. Muhammad niga nanu? Ibukai nanu makkunrai maneng. Iya. Ini Bapak Ibu. De'sa nakkeda salai sebenarnya, cuma tidak tepat waktu. Apalagi di kapalloraki ko tomate. Tah? Padahal wettunna tuo taricobi-cobi mi. Manengka mate meni natu mitau. Eh? Magiro de? Wong kami tapacelle. Inilah masalah akidah kita, kadang memang lupa kepada Allah. Kita tidak mengandalkan Allah. Padahal kita sudah dicatatkan Allah sebagai makhluk terbaik. Ya. Setan itu musuh besar kita. Ya. Na namo tu setangnge mitau matokko idi. Kega wettu na mitau setangnge ko idi? Hah? Kega wettu na mitau setangnge ko idi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alani majene. Tah? Atau idi ko bolata, pangajiki, dan seterusnya. Banyak. Appedeceki. Itu Bapak Ibu. Iya. Nalesseriki itu sebenarnya. Tapi yang namanya deceng ipigau, de nawedding teri engke malo lisu. Iya. Meki massempajang, nawelaiki. Tapi ri wettu massempajatta, engka si lisu. Gangguki, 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 macam-macam Bapak Ibu. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya dalam hidup ini, pekko nua carana natutuo, nacappuriki deceng. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Katto ya semana jaleta madeceng de. Ya. Ya semana aleta tau madeceng. Sampai onro nasenna alena tau deceng, tau kanja. Naseng alena tau madeceng, tau makanja, de napaja nasappa jana tau. To kanja gero? Hah? Agi senero? Naseng alena tau kanja, naseng alena tau madeceng, tapi jama-jamanna sappai jana tauwe. Sampai-sampai iyapa namanyameng ko jana tauwe nacarita. Kade to kiga makkoro to? Biasa mi. Oh. Ko makkokko aman. To? Tapi de nerisseng matu ko lisuki. Itu. Termasuk tu di ustaz si moromo laddeki gosip. Ya. Ega padecengi pagguruangi. Ya, we nalupai. Engka nangi pau sala pau ciddi. Be iyaro naballi su nacarita leng. Ah, iyaro nasa ustaz, leng iyaro nasa. Ah, nakakko aro napau. Aga sala ina kedai de engka nangi ciddi, iya sisa natuju. We, iyaro napupaddi ladde. Sampai mattinja-tinja. Iya baja setengah dia aja ga mulli iyaro. Ya, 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 ku prinsipku, Pak Ibu. Ya, ko de tolli ka, de ku lao. Kujama jama-jamaku. Ini Bapak Ibu sekalian. Karena agama ini tugas kita bersama. Menyampaikan ajaran agama dengan baik, mengajak orang beragama dengan baik, menuntun orang untuk melaksanakan agama dengan baik. Itu Bapak Ibu sekalian. Bukan tugas kita, tania jama-jamatta melo passalai agamana tau. Ya. Nasaba amalangngi pigau'i belum tentu cocok, siddi. Yang kedua, cocok sih tapi belum tentu itarimana. Jadi makanya aga pale pakkuragata. Iya pale ko irite engka masalah, ya paringerrangi na madeceng. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi Bapak Ibu, nasaba jama-jamatta memang mi mapparingerrangi. Jama-jamatta memang mi mappaggurué, Bapak Ibu sekalian. Persoalan orang mau berubah atau tidak bukan urusan kita, itu urusan Tuhan, Bapak Ibu. Nabi Muhammad manessa nabi. de nulle robai atinna tauwe. Magi pale na mega to makkacoeriwi, magi pale mega to matepperiwi, nasaba Nabi Muhammad nappitangngi sipa makanja'e ri alena. Yang kedua, mappedecengi ri pada-padanna tau lino, de napile bulu. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Ya, bukan idi ka moromo mappedeceki pile-pile bulu ki de. Ini Bapak Ibu sekalian. Padahal agguruanna agamata, pede dena tu sissa tauwe na tu mappedece, pede mega appalanna. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya, apa tu idi maderri anggotata pa nappaki melo, ya ko tania anggota. Ya. Cuek saja. Ya, cuek saja. Tidak ada urusan. Yang jadi masalah, aga, Bu, Pak? Iya ko iya patami mappedece ko tau tewa sipoji, engka matu wettu nakennaki abala, dega tau mewaiki, magi, Pak, dega tau tewa sianggota. Ya. Kenri maromo nakenna bala tauwe. Oko pallawangeng. Hah? Iya ko abiasatta pile-pile bulu, iya meta memang pedece kongka balinna, engka harapatta makkeda melo muka ko yanu, apa iya ko yanu wedding mua. Kero de? Akhirna matu tauwe baja sangade pole ta pole na naidi nappa nakenna to musibah, nakenna masalah, dega mejampangiki. Magai, pada cule. Itu Bapak Ibu ya. Magai nasaba iyaro pappewale'na decengnge purai pigau, tannia tau lino mpalai. Puang Allah Ta'ala kiringi parenta hidayana lao ri siddie tau, makkeda engka tu tau nakenna musibah, bantui. Macenning atinna maka magi nasaba wettutta tuo, wettutta madising magala, macenning to nyawata banti pada-padatta tau lino, Bapak Ibu. Ka mesti pasadar makkuaro ale, Bapak Ibu sekalian. Nasaba mapparelluki okko tauwe. Caranna makkeda okko le memang tomi battangana anggotata tuo. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Mungkin jaji. Tapi masalahna pa jokka-jokka toni. Iya. Mangoto toni, mammotoro toni, dan seterusnya. Kita tidak tahu apa takdir Tuhan dalam hidup. Makanya, perbanyaklah kebaikan supaya mudah-mudahan harapan kita tercapai. Nacappuriki deceng okko ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian, natu mati. Iya. Itu Bapak Ibu. Tapi ya apa naro maderri mancaji masalah. Napigau si decengnge, tapi de si napahangi aturanna, nassabari decengnge ro taggala-gala si. Contoh, Bapak Ibu. Biasa roko muloiki tau madang. Pusingi ro? Atau maselangi? Atau maccani muloi tau madang? Hah? Aga ipagguruangengngi to madangnge ko maeloni mate? Hah? Ibacangi la ilaha illallah. Tapi maderri kapang? De tattuangi bacata de. Macca bacai la ilaha illallah, tapi de nattuangi bacana atau de natepperi tau engka koro, akhirna aga napau? Yanu molli. Ta? Engka ro tau macca mappamadang? Hah? Engka tau macca pamadang? Aga tanranna macca? Ya, ko pura naloi mate masija. Pai macca mappamadang itu, ya na pura naloi mate ni. Dana macca iya. Mestinna ko tau macca mappamadang, pekko carana aja na mate. Minimal mate pale dena masessa. Ini Bapak Ibu. Biasa lalo ni ditelepon, "Ustaz, tatolong kasi." Magi ro nakedai. Mari geje kasi tomatoae. Mai nasai ko witais. Dalle ko tadapi. Iya ku dalle ku dapi aja na mollika. Ulellung ammai nana iya si mubaca la ilaha illallah innalillah. Kan makkuero, Pak. Idi na macca bacangi la ilaha illallah. Tapi ko purani nabaca la ilaha illallah, atau de pale nabaca tapi engka isyarat nabbereng. Ya. Atau nabuka matanna ri wettu baca la ilaha illallah. Ya. Aga pigau ko purai? Ammakkuni jolo. Tuh. Angajini okkoro sideppena. Ya. Ya po idi maderri ko purani nabaca makkoro na. Obe. Maccuritai. Utanai maneng ki gare okko si, iyaro tau biasa okko sideppena tau madangnge. Kega maloppo paccarita atau to mangajie? Berarti mega tau macilaka mate. Ini Bapak Ibu. Iya ko madanni tauwe, Pak Ibu, mestinya kan dena na mega berekkada okkoro, termasuk idi tau ke sideppeta ipangajari. Nasaba niga missengi idi bimbingi la ilaha illallah na idi paccu. Ya. Kan dena cidi dua cerita makkoro, Pak. Alena mappamada maneng ke alena labe. Itu Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan di saat baca la ilaha illallah ikhlas karena Allah. Tapi kalau dia baca la ilaha illallah merasa pintar dan merasa hebat, salah sedikit bacaannya ini menjadi dosa besar baginya. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi beresiko itu sebenarnya, Pak. Jadi makanya keyakinan kita sederhana. Ya, ko engka tau mada baca bani la ilaha illallah. Yang kedua, Ibu, Pak, narekko engka tau mada nadapi wettu sempajang, bicini, aga bicikangi? Ringerraki, maingaki, tami wettu sempajangi. Sempajakki. Biasa mo tabici makkoro. Asa ai tanakko bicikangi Pak Ustaz. Apa le bicikangi? Bici. Abbangi pakeang mumure. Engka tau makkoro. Utanai maneki gare. Iya guru ko tabici keluargata suro mabbengi pakena nasaba nasengi gara-gara pakeanna na de nawaccu. Makanja ro niatta. Aga katata tasuro mabbengi pakena. Supaya mate masiga. Hah? Supaya jana masessa. Idi gemmissengi sessana tau madang. Wedding jaji pakkita mata, moto lenga, titti, dan seterusnya. Tapi wedding jaji nyameng narasaka sehingga dena nasadar aga napukedo. Itu Bapak Ibu. Engka tau setenna bentai bempa. Weh, upa patau mate, dena kedo-kedo. Padahal ternyata nappai mada lai cipi memenni. Lai cipi memenni, jadi de memeng tona nakedo. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Makanya itu ko tau mada, Pak, de nawedding yakkalebaraki. Iya. Nanya apa naroi di maderri kumita kita mada na segala macam kira nakkeda, "Naduppani tu." Apalagi di satoni magala mala, aga sanna okko biri palakna tau. Iya. Nakkeda makkuatu. Manu memang itu, Pak, tarima kulengnge tu namanya mate. Nakkedai. Ini Bapak, tidak boleh seperti itu. Iya. Ingatkan saja, la ilaha illallah. Nadapi wettu sempajang, bici, assempajaki, ringerraki. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Tugas kita adalah hanya membimbing, mentalkinkan orang yang sakaratul maut. Aja tabici, makkeda abbenni pakemu. Meko maga ko pura bici, abbenni pakemu, amure takkeda. Hah? Namate tongeng. Nacapuri deceng atau nacapuri ja? Jadi makanya itu ko engka tau madang idi okko tau sekitarna accaki. Accaki. Itu Bapak Ibu. De tu na perlu ki stres ladde sappa tau acca. Tapi ko engka pale wedding, Pak, de narissa ladde, desa namarigaga. Tapi dengan catatan ini harus dipahami baik-baik. Ya. Pak, termasuk itu, Pak, maromo ladde ki napastres tau, misalnya, yaseni tau macca, aga napau. Iya ko ya pakitakku, de na metta. Aja masalai. Pau? Ai, ko wedding, olli manani anakna. Tania cerita maing-maing, Pak Ibu. Biasa nengko makkuaro, napa engka tau, tau ya tepperitoni accana, rekeng katoni sesana. Ai, iya ko pakita mataku, ya, nulle de nadapi mangeribi. Olli manenni. Jadi ero kasi keluargana massalawa ni radio mammula ni stres, meni tu paccu. Apa bicarana tau acca makkada, de nadapi mangeribi, na massalawa ni radio. Paja massalawa radio, bangi tau nakkada de, cedde mani tu cedde mani. Apa bangi tau. Sisenna pura madde pa napaccu nakkada de, kama pi. Sisenna pura kama tau de pa napaccu. Nakkada de, matang massempajang matu tau itu. Pura massempajang tau de pa namate. Mala nala wettu, nala minggu, nappa paccu. Bayangkan kasi engka manenni keluargana. Makanya Bapak Ibu, memang sah, yappesabbianni ko keluargana, makkada makkuani situasinya. Tapi aja kasi takella-kellai. Iya. Kenapa? Resikonya. Magi Bapak Ibu, termasuk ya pura kurasakan. Makkuliah mupa ko Jupanda, Pak. Kebetulan neneku madanni. Mattelpon keluargae, "Ai lisu ko, Nak. Dalle je tu mudapi ni nenemu." Ga pada-pada. Tapi lari abba motoro, tanga banni. Iya. Iya meniro ku bayangatta, ai de na je kudapi neneku, iya. Nene andalang apa? Iya. Minimal makkada ko de kudapi diga mana kulolonga. Ini kan bayangannya bahasa begitu, Bapak Ibu. Apa yang terjadi? Nasaba iyanaro ilallu. Makkada tana podo kasi kudapi. Ya, pole tappolewe bosi loppo tette 12 wenni, nala goro jembatang. Selesai, Pak. Ya, se'na motoro yola. Tapi iro bakkotaku makkada ka, iya ko mate ka mate tui. Sementara luttu ni sa pappeneddikku. Kada ka iya ko mate ka mate tui. Alhamdulillah, de to ku mate. Berarti de toro kapang metu. Alhamdulillah, ternyata lettu ka bolae, engka ko teras e tudang-tudang. Awe. Ini Bapak Ibu. Tapi ini pussu manenni. Apa patelpon makkada dalle ko mudapi. Ini Bapak Ibu sekalian. Motoro masola tona, idi pussu madattona. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, ero perlu tu pakanjaki pahangi. Melo niaga sange umuru, ya ko napuelo Puangnge sitarupaki, napa sitarupaki. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Karena banyak kejadian seperti itu, Pak. Iya. Jadi makanya, ya, ko engka makkoro tapatennangi mui. Iya. Iya, ammaro tarallu tau madange, nana idi pamadang topa. Hah? Cocok moga jero kira-kira? Iya, ini Bapak Ibu sekalian. Ini bimbingan agama untuk kita memahami sebuah kehidupan dan kematian. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Bapak Ibu, yang namanya kematian, siapa orang tak berduka di saat keluarganya meninggal dunia? Sampai terkadang engka tau kasi nakenna musibah, mate keluargana, tu lao pa sabbara, de nasabbara, Pak. Sabbara ki, aga nabelangi, de mitu niko je rasai. Justru irasami peddina na tu lao turungi ko, ni pasabbara ko, idi siami naparasai to. Idi baru mi naparasai ko, makkeda de mitu niko rasai peddina. Aja na muparasaiki, ipahanni sussana yasengnge amatiang. Sabbarani. Iya ko engka na tau pasabbaraki, berarti engka mopa tu rangeng-rangetta. Iyanatu nakkeda Ali karramallahu wajhah, iya ko engka tau nakenna musibah na de nasabbara, dobolo dua bala. Dobolo dua abala. Titami gare. Iya ko engka tau malasa, Napaccai-cairang, napaccoddokeng. Ya. Tahammo pajjampangnge. Ha? Iya ko labai pajjampangnge aga kira-kira? Malasa toni de to nagajjampangngi, siaga ni abalaero. Makkoiro, Pak. Jadi tapakanjaki. Jadi sitoppo tu dua abala ko de tasabbara. Tapi tite gare ko na tu malasa na tu sabbara. Narulle mo tari, "Astagfirullah, la ilaha illallah." Maga pajjampangnge tasedding. Nasalaiki. De. Magai. Manyameng nasedding, nasaba tau malasae de namalasai rita. Tapi ko tau malasae, de to je nasiaga lasana sebenarna. Tapi derekena cia cappu. Ya. Apa engka to to ko maddereke na wena pada sis ko melo ni je paccu. Ya. Itani magi je maddereke na kede sebenarna de ku paddi sapa ma pajjampang. Melo ma i mengerti. Misalnya seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Ini teman-teman lebih yang hadir. Jadi keluarga itu memang berat. Iyanatu ampai kaidana panritata, napakengke siaga eganna kaidah. Makkeda iya ko mateni tassiddie rupa tau, memang perluni iya pallebbangeng ko ri pada-padata tau lino. Magi Bapak Ibu sekalian. Nasaba okkoni tu irita. Iya. Yasengngi assumpulolongeng. Yasengngi maradi, narekko nakennaki sussa nanengka maneng paturungi. Betul tidak? Iya. Pak nurasa de gaga guna-gunana de. Masa posisi nakennaki musibah na de naddeppiriki. Ya. Tapi namau tau laing, ko nakennaki musibah dan nengka turungki ini sudah luar biasa. Itu sambung silaturahmi luar biasa, Bapak Ibu. Ya, ini teman-teman lebih yang hadir. Supaya amalan-amalan ini keluarga tidak merasa ditinggalkan, makanya ulama kita banyak kaidah dipakai. Sehingga keluarga itu selalu bolak-balik ke rumah kita untuk memberikan nasihat, kesabaran, dan seterusnya. Iyanaro nakibuat acara hari ketiga, hari ketujuh, 10, 40, 100, 1 tahun, dan seterusnya, Bapak Ibu. Untuk apa itu? Supaya ikatan kekerabatan dengan keluarga yang memang dekat dengan almarhum, insya Allah selalu tersambung dengan baik. Magi, Pak? Nasaba ko tau purae wasipoji tari sipulung, yakin decenna narampe. Tapi coba gare, bombe'na tari sipulung. Hah? Aga narampe? Hah? Ini Bapak Ibu. Na engka kaidah napau Nabitta. Makkeda iya ko engka tau mate ne rampe-rampe mopa decenna tau mopa iyatu. Ya, tau mopa itu. Magai, nasaba mancaji papperingengi paccallae pallullu dosa ri sesena lapau tau mate. Tapi iya ko engka tau mate ne tari nai rampe jana. Oh. Paccalla loppo cia cappu. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Tapi engka tau salah paham, Pak. Napahang makkoro nakkeda icalla pale tau ko irampe jana. Asa hai meka balas dendam. Tadi urampeni jana supaya icalle laleng kibburu. Melo balas dendam. Narampe lenni jana re. Yanu japa, yanu pejapa. Nah, dero nengka nasadar makkeda, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha." Iya decengnge mupigau, iko matotu duppai, iya jae mupigau, iko matotu duppai, Bapak Ibu sekalian. Ha, nasani ro alena balas dendam, nacarita tiapa jajana. Nah, de nasadar makkeda, matu ko mate ko, ya ko makkeda tauwe mate na yanu nakkeda aman yetu. Magai, de nagatari maccurita ja. Magani to sedding. Maga jata idi. Nasaba iya menurut ni setiap paccarita jae, ya, paccarita jae, nasabari, iya ko narampe te, tisayanu nakkeda, niga, nakkeda iya, nakkeda. Kega nakkeda, engka tu maka gala maccarita ja. Coba digare. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi mawata makkero bude. Nasaba merommo toji, iya topa na malunra ko jana tau ipipau. Iya. Tonga gere, Bu? Boy, tonga ga? Hah? Kadaki de. Iya pale ko purai, ilo tobaki. Ta? Ilo tobaki. Karena kenapa, Bapak Ibu sekalian? Tidak ada yang bisa membersihkan diri kita kalau bukan kita yang taubat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Apa yakin, seribu yakin, tanai manekki gare. Katissa ko, ya ko majai tau tapoji ga? Magi te caccai? Pamajai. Hah? Iya, bisa. Ya. Tapoji ko icarita jata. Mapale temagala carita jana tau. Kamakkoro, Pak Ibu, koro kaidana ipake. Ipalisu lengi ro alireta. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Reke-reke memang ni aleta. Sebelum Puang Allah Ta'ala rekengi. Iya ko idi rekengi aleta, engka mopa harapan tambai decetta, kurangi dosata. Ya, betul tidak? Tapi ko Puang Allah Ta'ala narekengi, engka mopa tambana. Ya, ko melo rekeng-rekeng. 24 jam. Aja na jolo, ya, siaga ni jo umuruta. Iya na siassoe. Pada tatutu gare matata, napa tinggal ramana kedota siasso? Ha? Kira-kira kega mega deceng tapigau iya siasso na iya jae? Ha? Disseng niga? Tarekeng, oh iya siassoe, mega jaku na decekku. Tambai sibaja. Tambai sangadi. Toh? Tambai siminggu. Hai, dia aja garapangi. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi namo 50 ki taung maja. Tapi sebelum kita meninggal dunia, kita taubat. Dan tobat kita insya Allah ikhlas karena Allah, mencari ampunan Allah, mencari keridhaan Allah. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. Namo meni mungkin depa tasempa mappedeceng maega atau depa tasempa massempajang. Tapi purani tabaca, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illallah wa atubu ilaih." Atau depa le nero tabaca makkadaki, "Oh Puang, addampengi kasi sininna atassalakku Puang. Tennapodo iyana paccappureng dosalaku." Ini Bapak Ibu sekalian. Deto nakkeda astagfirullah, apa nappa tu makkeda toba, Pak. Namo sadar mi makkedai, paja napigau i maja. Itu tanda-tanda orang taubat, Bapak Ibu. Apalagi kalau sudah minta kepada Allah, minta ampunan dari setiap segala dosa yang ada. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, termasuk iya ko tu mattaksiah makkoe, ipasipuluki untuk apa? Supaya salah siddinna, maafkan segala dosa-dosa orang yang sudah meninggal dunia, Bapak Ibu sekalian. Tadampa kasi dosana. Iya. Maloppo togi, mabiccu togi. Apa niga je tau dega dosana? Niga tau dega salanna, Bapak Ibu sekalian? Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Iyanatu ampe makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izah." Ya. Jadikanlah kematian itu nasihat bagimu. Ya. Jadikan nasihat. Nah, iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian. Ya, kulle-kullei pekkunu acarana, ya ko tu lao siarai tau mate, aga illau. Oh Puang, addampengi dosana. Tarima madecengi amala madecenna, palleppi-leppi i appalanna. Oh Puang, wale'i nasaba suruga pammasemu ri sininna deceng. Itu Bapak Ibu sekalian. Itambai, oh Puang, alengi asabbarakeng keluargana, naterima madeceng paccobai. Nasaba wedding jaji engka deceng maloppo nataro Puangnge ri sesena paccobane. Magi Bapak Ibu sekalian? Nasaba inna ma'al usri yusra. Beserta kesulitan ada kemudahan. Itu tomatoa malebbikeng hadir jamaah takziah, insya Allah dimuliakan Allah. Tapi yang paling pokok doanya anak-anak saleh. Ya. Inilah terberat sebenarnya, Pak. Bagaimana kita menciptakan anak-anak saleh. Berat ini, Bapak Ibu. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Nasaba iro anak-ana'e, ko menurut idi, kega maladde nangkalinga bacata nasibawanna? Ha? Kega kira-kira maromo nacinrolai, sibawanna atau idi? Ha? Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Ini berat. Apalagi kalau sudah pergaulannya bukan lagi pergaulan agama. Namawatang apa nirita makkukue yasengnge pergaulan agama, Bapak Ibu. Tite gare iya wennie. Siaga mi to malolo. Iya. Iya. Itu Bapak Ibu. Iya. Iya, pappeneddingi mi malolo. Iyaro maderri ampai paccai-caireng. Apa terinasengi alena malolo. Ha? Meloni na de nullei. Ha? Apa ningerrangi abiasanna. Betul tidak? Iya. Akhirna aga? Anak madoraka to nasaba manenna tiai paja. Desa na mereka tu manenna ko deceng mua. Iya menjadi masalah, maromo ni salah sambung. Ya? Ini tomatoa malebbikeng hadir. Jadi kita bicara nasihat. Artinya namanya deceng ipau. Iya. Aja nanai cerita, Pak, makkeda, anak toko coba ni gare. Napa kita memang pammula pengantara bicara, takkeda, iya, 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 maccarama situ. Iya. Iya. Depa tu mate nakkeda, iya, wissenni je. Coba Bapak Ibu sekalian. De tu mate. Naseng iya titai matu. Tu mate naseng si. Ya caiki macam-macam lah persepsinya. Jadi makanya mendidik anak untuk jadi anak saleh itu berat. Tapi tugas kita apa? Ajari mereka kebaikan. Persoalan ke depan itu urusan Tuhan dengan anak kita. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajarilah dia berdoa. Karena harapan salah satunya, "Idza mata ibnu Adama inqata amaluhu." Narekko mateni anak eppona Adam, tappettuni amala'na, kecuali tellu passaleng. Nomoro siddi, sadaqah jariyah. Deceng pura ipakengka nakkiguna ri pada-padatta tau lino. Termasuk deceng iyarengngi keluargae, nanyameng-nyamengiwi, nasabari maringerrang ri decengnge, nappedeceng ko ridi, itu juga adalah sadaqah jariyah, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, au ilmi yantafa'u bih, paddissengeng madecengnge yang pagguruang. Itu Bapak Ibu. Na iyapa naro maderri idi, nasaba irissenni muni sala anakta, de tu macai, macawa lalomi. Maderri lalo isuromi mulangi. Betul tidak? Apa napoji ko macapile anakna? Muni salani anakna, napucawa-cawami. Ya. Napoda lalo amurena kongke pole. Meko mite capilana nuremu. Aga masennangnge, Nak? Allah, napattutu sala si pema supaya macawai si rombongan. Ya. Mestinya dilarang sedemikian rupa, tapi ya namanya manusia begitu, begitu, Pak. Selalu cari yang heboh-heboh. Padahal hebohnya itu adalah dosa. Kenapa? Karena membiarkan anak berbuat tidak baik. Jadi matu meni mampara munri, na weddikki nagilingi. Na idi mato tu palabai. Idi mato suroki. Dan seterusnya, dan seterusnya, Bapak. Tanri suro lagi napigau maja, apalagi ko isuro memang ni. Ijagai lagi belum tentu mattuju, apalagi ko de memang nani, Pak. Tuju, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Makanya ajarilah doa anak-anak kita. Bagaimana caranya? Salah satunya, doa terbaik adalah di saat dia salat. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Jadi olehnya itu, teman-teman bikin hadir, kehidupan kita ini di saat kita duduk seperti ini, duduk belajar sama-sama. Menasihati diri kita. Menghitung-hitung diri kita, mempersiapkan diri kita bahwa kita akan menghadapi yang namanya kematian. Apa itu ko mate tauwe, Pak? Idi situ monrinna, Ibu. Ulangi. Ya ko mate tauwe siddi berarti idi si monrinna. Makkumoro pata kan? Nah, kada aja jolo na idi. Jelas makkoiro, Pak. Iya na mate tauwe siddi, idi tu monrinna. De mi naisseng makkeda idi ga sisambung. Idi siga ko purai, tapi yang jelas monrinna tonroi, Bapak Ibu sekalian. Makanya beruntunglah kita di saat kita masih dapat nasihat. Berarti kesempatan memperbaiki diri. Betul tidak, Ibu? Kesempatan memperbaiki diri. Yang kurang kebaikannya ditambah, yang banyak dosanya dikurangi. Kalau bisa dibersihkan sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena Allah hanya mencintai orang-orang yang suci lagi, bersih. Itu Bapak Ibu sekalian. Allah bersama orang-orang sabar. Doa-doa orang baik, doa-doa orang saleh, doa-doa anak saleh, yakin tidak akan tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin seribu yakin, kita semua adalah orang baik semua. Mudah-mudahan kita dipilih Allah sebagai calon penghuni surga semua, insya Allah. Dan doa-doa kita diterima oleh Allah sehingga almarhum nantinya ini, insya Allah, diterima di sisinya, dilapangkan kuburnya, diampuni segala dosa-dosanya, diberikan balasan kebaikannya, balasan yang berlipat ganda di sisinya, insya Allah, sehingga di yaumul qiyamah, Lauhul Mahfuz, Allah, yaumul akhirah, di padang mahsyar, dalam timbangannya, insya Allah, mudah-mudahan lebih baik, lebih banyak timbangan kebaikannya daripada keburukannya, sehingga itu jaminannya masuk surga, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, Bapak Ibu. Kalau ada yang kurang, mohon maaf, dan keluarga besar, moga bersabar menghadapi ujian ini, anak-anaknya semua, bagi keluarga besar, bagaimana kita saling meringankan, sehingga nantinya keluarga ini tidak merasa sendiri di balik musibah ini, Bapak Ibu sekalian. Termasuk ibu dari istri almarhum, beliau ini adalah jamaah safari, ya, yang setiap minggu bergilir dari masjid ke masjid, ya, kita salat berjamaah bersama, yang dari Benteng, dari Urung, ya, kita hanya berjanji ketemu di mana, ya, dan alhamdulillah selalu perjanjian kita bertemu di masjid, ya, bukan di tempat rekreasi. Semuanya pertemuan. Dan jamaah safari ini alhamdulillah sudah berjalan 16 tahun. Iya, 16 tahun. Setiap masjid kami datangi, Pak, 2 malam satu masjid. Ya, berarti pengajian setiap bulan delapan kali. Ya, delapan kali. Itu Bapak Ibu sekalian. Ini sudah 16 tahun. Makkomoro artinya pengajian terus. Kedua seminggu. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini juga kami mengajak semua. Ayo kita berlomba-lomba dari masjid ke masjid beribadah. Sehingga setiap langkah kita mudah-mudahan menjadi tambahan amal dan penghapus dosa dari setiap dosa yang pernah kita perbuat. Mudah-mudahan di saat kita sujud, doa kita diijabah. Di dalam masjid kita sudah bersuci, beribadah, dan berdoa. Mudah-mudahan segala harapan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, bersyukurlah kita. Iya kan biasa, Pak, siaga mi masigi ko kampongnge, ciddi mi. Iya mi maloppoi. Jadi kasi tomatoa-tomatoa we kan ko mabela ni de'na nullai. Iya. Makkokkoe engka na masigi macawe. Iya. Alhamdulillah, artinya inilah perkembangan dunia. Iya. Itulah perkembangan dunia. Nasappani tauwe malomoe dan seterusnya. Iya riolo, Pak, ko malalaki ta 4 kilo, 5 kilo, makkedaki macawe. Iya makkokkoe, namo 100 metere mabela toni. Pak, engka motoro nattuang. Kemakkoro, Pak. Jadi makanya memang masjid ini harus banyak. Cuma jangan sampai masjidnya banyak, tapi isinya tidak banyak. Itu Bapak Ibu sekalian, padahal umat Islam semua ada di sekitarnya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, kalau ada yang kurang mohon maaf, kalau ada benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga doa-doa kita diijabah Allah, sehingga kehadiran kita di sini menjadi jalan terbaik untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya dimaafkan, akhirul kalam. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.